Mission Day kala Workers Day mayonrumda khalei hili, tuila pakmina thangmeina atam tuihaida, tui hi kathāda hāngsikhala atam chupda khaleina. Church pastor khanina thānlaga workers bing hi thangmei hap kaji, commitment lei hap kaji, ngachang kahap kajibingna pamda khaleina. Pakmiwui thāda thangmeilāk eina khamatui haora liya. Kha nathum saikorana atam kachida leishimida, ngachonmiching kaji vang kachungkha ningshimida lei. Church worker bingwui vangda zimiksho semkhami hi theilaga kachungkha ringphai. Varivarali otram ngathuda khalei hilila, mina aman sakda ningkashi hi theiphok mamanda leida, Tangkhulwuili theisangda khalei hi kachungkha ningshi, deacon binglila, women department binglila, youth department binglila, church member saikorali nathum saikorali Varivarawui sokhami chi tāshungmiranu, ina hun kasā sāke. Varivara nana ithum saikorawui pangshapna. Kala Varivara nana ithum saikorawui akuina. Nana khamataiya ngasālaga ringkashapa mi avung sāngasakmilu. Arui atam tharanla Varivara nawui tui hi nana khamataiya ngasālaga nganākakhui tamkakhui ngasāngasakmilu da Jishu Khrista naming sina seihā kasāna. Amen. Mission Day hina ithumli phaningngasakda lei. Jishu Khristawui ningkachāng chi khida, ali theilaga rarsanglu, rarsangkahai thuili mayāsanglu kajina. Ithumwui atam hili Varivara nali kathei hina iwui mirin hi complete sāda lei kaji hi nawui wuklungli, nawui kharing kharakli na mayāngaida leila? Varivara, i ara nali theihaokida iwui mirin hi complete ngasāhaira, chingrihaira, ringphāhaira. Or ithumna Vareshi sālaga, Varivara nali kathei hina, nali khuikasang hina iwui mirin hi complete masāranga jiakha, nawui shitkasang, nawui kachihān kali leida lei? Ithum hi Vareshi rinwui pongli reikasang darkar sāda lei. Reikasang hi, Vareshi rinwuili reikasang maleiakha, iwui family lila i khalatta sāzara, ila sāzara, church la sāzara, yurla sāzara. Vareshi sālaga, Vareshiwui pongli mareisangakha, chāmsāda, yurli kathāda sāzada lei. Alungpāshina athumwui kathem kashoklaga Vareli ngachida panglāk eina otram ngathasai chilala, ningkhān panglāk eina tānsai chilala, ithumbing hi Vareshi rin pongli mararsangakha ningkhān samphangki kaji hi tākhangai tāra. Khiwuivang khala jiva ithumva, ithumwui ngalei semkasei jiakha, Khrista china pangshap ngasālaga ngalei semkasei jida. Kathānabingna lumsangda ot sāsai chilala, ithumbing hi Vareshi rin pongli mareisangakha ningkhān hi tālāk eina leifi. Vareshi rin pongli mareisang atam tharan, sākazā pong kachungkha leida lei. Ithumbing hi Vareshi rin pongli reisangki kaji hi hotkhanā phāda lei. Mikumo hi okathuili ringrung sāi chilala, Vareshi eina mavareshi hi ngateida lei ko. Varivaranava Vareshinaobingli ali theilaga, ana kui sālaga kharing kaji chi Varivarana ningchāngda lei. 16 eina 17 chi yangsa. 16 eina 17 chili hāngda khalei. Kazā khamangwui apongli ranu, zimikshowui apongli ranu, phanit phanāwui apongli ranu, chikathāwui vang bichar masāranu, khamataiya chi Khristana jina. Chiwui atamli kathāda phungapāda leiya, kathāda phungapāda lei. Sabbathna khamataiyala, Sundayna khamataiyala, chiwui vang phukhangpā leida lei. Jews bingna phanit phanao mayonrākahaibing hi Vareshi sākahai atam tharan, ithumna kayākha shi, kayākha sakta Jews phanit phanao hi mayonra, chiwui vang phungapāda lei. Kasak kazāwui vangla phungapāda lei. Old Testament li hipa hi katharna, hipa hi makatharna da leida lei, New Testament li saikora sāhaipaida lei, chiwui vangla phungapāda lei. Gentiles bingna Jews Vareshinaobingli maningshida lei. Jews bingna Gentiles naobingli Vareshi sāhaiakha hibing hi shurlu kaji hi ngasāda khaleina. Thākha hiwui khamataiya hi kashakazāpānala maningla, zimikshopānala maningla, bichar sākhangarokpa eina zakkashi ngasāda leida. Chieina Paulna hāngda khaleipa, zimiksho awui vang chi chipāna phāmeida Varivarali khorumpaiakha chiwui vangla khayāshiranu. Kashakazā hi pai shaihaowa mashaihaimana da Varivarali kachipāna nganai ngasaklei da hāngda khaleina. Old Testament li hāngmikahai zimiksho ranu, phanit phanao ranu, saikora chiva akula-na. Aruiva Jishu Khrista hina complete na kajina. Thākha khamataiya chiya zimikshola maningmana, kashakazānala maningmana, phanit phanaola maningmana, khamataiya chiya Jishu Khristana da hāngda khalei kasāna. Aja zimiksho church hili rālaga, nawui ningli ngathor karkaphok eina, Varivara, church li rākakā eina, Khristana kui ngasālaga, Khristana khamataiya ngasālaga, church li rākakā zangda leila? Or chi maningakha church li kālaga ngasotnaoli yanglaga malung vāthuihai morei sākhuili da? Church li rākazang atam tharan, Varivara nana kuina, nali masotmika, nali khorumka, ila rarsangka da church li rākakā ngasālei da? Vareshinaobingwui vang church kakā ranu, phanit phanao khamayor ranu, saikora chili Khrista hina khamataiyana. Ot kasānaobing, nawui otpamli Khrista china khamataiya ngasāda leila? Or chi maningakha otpam chi otpamna, Varivara hi ngateida, khanini ngateida haili da? Nawui ot kasā atam tharan, nawui ning decision kakhui atam tharan, nana sheba kasā atam tharan, Khrista china khamataiya ngasālaga na ot rāngathuda leila? Marakhali ithum Vareshinaobing, nawui lan eina nawui Vareshi kasā hi ngatei ngateida haili khala? Iva Vareshi eina thāda church kāka, kha lan singpongli Varivara apam ngateida haimisālu. Iva nali shitkasangna, lan hi ngateida okthuili da. Lan singponglila Khristana khamataiya ngasāngasakmilu. Otpamlila Khristana khamataiya ngasālu. Katamnaobing, lairik katamna khamataiyana da Bangalore li chihorāda khalei hiya, word tamkhui phalungra da ava avāna sinā lupā lan tinglaga chihorāda khaleina da. Nawui katam kashu chili Khristana kui mangasāngasakhaila, nawui katam kashu china kui ngasālaga okthuida leila? Ngasotnaobingli ngaso kazat atam tharan, classroom li kapam atam tharan, Khrista china kui ngasāda leila? Machukngasakngaida leiya. Ithumwui mirin hili Varivarana kui ngasālaga okathuili ringda khalei ka, chi maningakha ithumwui mirin hina akachang ngasālaga, akui ngasālaga Khristali haida khalei khala? Chili khetkhana kachungkha leida lei kho. Vareshi sāngasheng sengsai chilala, Khrista china kui masāla, nawui mirin china khamataiya ngasālaga kui ngasāakha shongfa nguikapai kachungkha leida lei. Phungkapā kapai kachungkha leida lei. Kha nawui mirin hili Khristana khamataiya ngasālaga okathuili ringda leiakha, chipa chi sokhami ngasāpaida lei. Thot hi reisanghaokida phungkapā kapai kachungkha leida lei da. Thotpa hina reisangmeihao, nawui shitkasangpa hi nemtākhangai nemtā, thotwui reikasang chuikhangai chuisangda lei. Chiwui vang eina nawui kharing kharakli kayākha phungkapāda lei da. Phukhangapā hi ina khuikharā ka, Varivarana khuikharā khala? Nana Khristali akui masāngasakakha, nawui mirin china na ringda leiakha, phukhangapā hi chungsangkhangai chungsangra. Khiwuivang khala jiakha, ithumwui thotpa hi reikasangpa hi pangsangkhangai pangsangda lei. Ithumna Khristali shitsangda khalei, theida khalei hi teosangkhangai teosangda lei. 18 eina 19 chi yangngarumsa. Theivā kashap leihaowa da, kateili phāmeiya da kaphaningbing, phākharekbing kazingraoli khokharumwui vang chuimeida kaphaningabing jida lei. Athang 16, 17 chila, 18, 19 hila, tuiyārbing hi mathingrik eina ungchukmaching yangna. 16, 17, 18, 19 hāngda khalei saikora hi Vareshinaobingli hāngda khaleina. Kha Kala 18 eina 19 li khayang atam tharan, Vareshi ngashangsai chilala Varivarali panglāk eina phāda khaleibingli hāngda khalei dei. Varivarali panglāk eina phālaga phāngui kahai jaorali. Varivarali panglāk eina phālaga chuimeikhavai hotkhanā atam tharanli, kazingraoli vākhorum thuikahai. Nawui phasāli chot ngasaklaga discipline kachungkha misanglaga rules and regulation pāsanglaga nana chuimeida mili phaningthui kahai. Hili hāngda khalei kasāna. Thākha Vareshi ngasheng sengsai chilala, athumbing chi Khristawui eina connect masāthura kajina. Vareshi sāhaowa, nana katheihaowa, nana kathangmeihaowa, nana fasting chungmeida sāhaowa, yarui rinli mazat kathei kachungkha leida leida. Hikathāli hāngda khalei kasāna. 19 pa khayang yangna, Vareshi kaji hiva ashangvali ringlaga ringkhangarumlu jida khaleina da, katom ngaroklaga. Kala hibing hiva, athumbing hina chuimeikhavai hotkhanāli, Varivarawui azingchangli kazingrao leida leida, kazingraola khorumkahai kasāna. China Paulna hāngda khalei, athumbing hi Varivarawui eina katāthuira. Katāthuihaokida athumwui reisangda khalei chi, Varivarawui shong eina reisangda khalei maningmana. Chipa chi Khristana ningkachāng maningmana da hāngda khalei kasāna. Marakhali ithum hi Vareshina sai chilala, reikasang thotpa hina pangnahaokida, ithum khalatta Vareshi sālaga reisangkhavai hotkhanāli, Varivarali naothākahai kachungkha leida lei. Chibing chi Khristali katat kahai chungkhamei leida lei ko. Nawui ningli church li rāpamhaokida, nawui ningli baptism khuihaokida, Vareshina da ninglumlāk eina pamsālapai, chungkhamei Khristawui akui eina katatākahai kachungkha leida lei. Paulna ningkachāngpana khi da, otpamli ranu, shimli ranu, katam kashuli ranu, lansin kapongli ranu, Khristana akui sālaga reisanglu, haksanglu kajina. Varivarana nali leishilāk sai chilala, church kakā atamli Varivarana nana akui sāngasak, shim khaung atam tharan nana akui sāhao. Church kakāli Varivarana nana akui sāngasak, otpamli nana akui ngasāhao. Lansin pongli nana akui kasā atam tharan, Varivarana chipa chi maningchāngna. Vareshi sāda leilaga, na Jishu Khristali kachangkhat shitsanga jiakha, nawui phasā manglā ningyāng tongchaoda, Khristana akuina kaji hi hamsang phalungra. Khristana akuina da hamkasang atam tharan, nawui reisangda khalei chi kachot ngasāsālapai, ringkaphā ngasāsālapai, reikasangpa chi Varivarana ningkachāngna. Paulna Jishu Khristali khuikasang atam tharan, awui reikasang chi kathāda reisangda, 19 li khayang atam tharan, awui reikasang chi chotda reisangla, ringphāda reisangla, kha reikasang chipa chi Jishu Khristana ningkachāngna. Vareshi rin kaji chi chili kahāngna. Ithumli reikasangli hindrance sāda khalei, sheishing shakda khalei khikhala jiakha, na iwui mirin hili Khristana akui sālaga makhaleiwui vang ithum hi reisangshida khalei da. Ichichā khalatta ina thānlaga, i mareisangranglakha eina tangda, iwui shimkhurla mareisangmara, iwui chinaongarāla mareisangmara, church hila mareisangmara, yur hila mareisanglākmara. Khiwuivang khala jiakha, ithum Tangkhul yur kajiya, Varivarali shitsanglaga, Varivarana khavā ngasāmilu da misangkahai yur akhana. Reisang mamānda, rarsang mamānda ithum hi pheikārla kārphalungrali. Reisang mamānlaga, rarsang mamānlaga pheikār kakār atam tharan pangshapla ngarumsangmeiya. Kala chipa chi Varivarana ningkachāngna. Achonthang iwui ngasotnao maonao akhali ina phone sāi. Nipuni da. Ashiwui church chi shimlak shāmatina chi. Nipuni nashi missionary kayākha nganao? Chieina ana hāngda, shimlak shāmati hina missionary magada mati nganaoda khaleina. Tangkhulwui church kahak kachung kachung leida lei. Church wui project khaikatā atam tharan, building wui project, Jubilee wui project, hiwui project, school wui project kachungkha leida lei. Kha missionary wui matangli, mission wui matangli, chuisangli ka, teosangli khala, chila matheithura. Kha ithumwui reikasang hili, khamatai hi, ithum mang rarkasang mang maningla, mayāsangda khalei hi, hila Jishu Khristawui vang, Vareshibing vang khamataiya akha ngasāda lei. Thot reikasang hili, ithumwui shitkasang pa hi suikatā mang sāhaila, thot reikasang hili, ithumnala thangmeilaga reisangkapai kachungkha leida lei. Chāmsāda, arui ithumna theikapai, ishi church hi YouTube ministry sāda lei. YouTube ministry einala ministry kachungkha sāpaida lei. Kala kaikhana, nathumbingna act sākathei leiakha video clips nao kateokha sālaga Vareshi apunglila semyangna. Bible pāki chiliva video clips khayangpa eina mi chungmeira de. Bible pāki chipali Facebook li atam khamipa eina chungmeira de. Act sākatheibingna Vareshi maramli video clips nao hi kateonao semlaga kasem tang tharanla ministry hi thakmeida sāpaida lei de. Kakhane sāda Liberty na projector kapmida lei. Projector kap hinala ithumwui worship hili mapung phāngasakmeida lei, ringphāmeingasakda lei. Laa kasābing hinala, laa khon china mathālāk eina kasā atam tharan, ministry kasā hila ringphāmei papamda lei. Ishi church choir hina pimting eina kapam atam tharan, laa kasā atam tharan, ithumwui khokharum hila ringphāmei papamda lei de. Warren na music singmida lei, music kasingbing hinala mathālāk eina kasing atam tharan, khokharumla ringphāmei kharda papamda lei. Reikasang thot hili, ithumna advantage khuilaga, Vareshi ringpunglila thakmeida reisangpaida lei. Mayākasang hila chungmeida thakmeida mayāsangpaida lei. Reikasang hina kali khain tangda ithumwui shitkasangli masuitāngasakla reisangmeikhavai, haksangmeikhavai ithum hi sāki kaji atam rākahaina. Ishi church hi, achikumwui May wui date 31st li, zingkum 10 kakāwui church anniversary mayonra. Haophokmi kahai saikorali kachungkha ningshi. Kula mailāk eina achikum hi missionary kathumli ithum hi partner sāsapda lei. Seihā kasāli ngachon, seihā kasā eina lansing apongli ranu ngachonshapda lei. Hili rākāda khalei nathum saikorali kachungkha ningshi, hithāda sāshapda khalei vang. Tangkhulnao Bangalore li leida khaleibing hi Varivarali kathei chungsangmeida ma, chungsang mamān haokida church wui pangshap hila chungsang mamān papamda lei. Zingkummala mataikhamei, haksangkhamei kaji chi pheikar karshap khavai ngasāsei. Ishi home evangelist sāda khalei Chansangna, achonna ina Facebook li pālaga ningyāngmeikap kaja khalei china. 2019 hiliva Khrista zanglaga pheikar ngarumsei. Khrista zanglaga ringkaphā mirin ngasāsei da hāngda lei. Church member bing ranu, church worker bing ranu, ithumwui ot sāda khalei ranu, tamshuda khalei ranu, saikora hi achikumva Khristana akui sālaga, Khristali akui ngasāngasaklaga, akui ngasālaga pheikarsei. Chiwui reikasang hakkasang pa chi Jishu Khristana ningchāngda khaleina. Nathum saikorali Varivarawui sokhami chi tāshungmiranu.